Txiv lub qhov tsis muaj dab tsi, peb sawv daws ua tau los Vajtswv kuj ua npaj tau peb qhov khoom li meej meej lawm. Vajtswv muab tias Vajtswv hauj lwm ces Vajtswv kuj npaj ib qho khoom dej pub rau peb. Niam, ua tsaug Vajtswv rau neb tsis muaj ib yam dab tsi os, tsim nyog peb pab rau neb tiam sis neb pab rau peb thiab ua tsaug Vajtswv rau neb. Sawv daws khwv khwv ua Vajtswv num tab sis mas Vajtswv kuj npaj ib qho khoom dej rau koj li neb tseem npaj rau peb, Vajtswv txoj ua neb tsaug thiab thov Vajtswv foom hmoov rau neb niam txiv na. Vajtswv pom tias koj txhua tag kis tuaj tib rooj tsis Vajtswv, ua Vajtswv tsaug, Vajtswv muab txais qhov no rau koj. Neb ib co niam txiv kuj ua dej num khwv khwv tab sis mas no wb ib co niam txiv npaj qhov rau neb. Ces txuas ntxiv no mus ces peb koom siab peb thov Vajtswv ua ke. Vajtswv ntuj, koj yog tus hlub peb cov tub ua koj lub luag hauj lwm tau xyoo tau los, pawg ntseeg nyob ruaj nyob khov los twb yog muaj Vajtswv koj tuav peb tes coj peb ib lub neej ua ntu zus. Txawm yog muaj qee leej qee tus qaug los peb kuj tseem muaj cov sawv tuaj. Es Vajtswv ntuj, peb kuj sib cog tuav tes ua koj teg dej num los txog hnub no. Peb paub yav tas los tiam sis tsis paub tom ntej. Vajtswv ntuj, koj yog tus txawj ntse, koj yog peb leej txiv. Thov koj tuav peb tes coj peb teg dej teg num rau yav tom ntej kom ntau xyoo tom ntej no kom peb muaj lub tswv yim zoo hab yuav nrhiav lwm txoj hau kev los pab kom koj pawg ntseeg no nyob ruaj nyob khov vam meej mus txog hnub Tswv Yexus koj rov qab los coj peb mus nrog koj nyob. No tus Tswv, koj Vaj Ntsujplig Dawbhuv ua hauj lwm hauv sawv daws lub siab, pab kom sawv daws tuav koj teg dej teg num kom ruaj, tuav lub neej ntseeg kom ruaj mus txog hnub koj rov qab. Yog peb tseem ua koj teg dej num los koj pub tswv yim rau peb kom txhua leej txhua tus muaj tswv yim kev txawj ntse los ua tau koj teg dej teg num hab muaj txoj kev sib haum xeeb rau yav ntau xyoo rau tom ntej no. Vajtswv, peb tsis paub yav tom ntej los peb qhia rau koj, koj yog tus paub hab koj ua tus coj peb lub neej kom mus txog kawg. Peb ua koj tsaug rau tej koob tej hmoov uas koj kuj pub rau peb. Tsis no me yaus kuj npaj tau tej ib leeg ib qho ua dej siab los Vajtswv ntuj koj hlub lawv hab pab lawv. Qhov no yog qhov uas khoom plig ua dej siab ntawm txoj kev noj nyob, tab sis ib hnub peb yuav txais qhov khoom plig loj tshaj plaws yog lub neej txoj sia ib txhis nyob saum ntuj ceeb tsheej. Vajtswv koj tuaj peb tog lawm, txhua yam peb ua, peb ua rau koj ib leeg tau koob meej hab txhua yam peb ua tom ntej no kom yuav ua rau koj pawg ntseeg dhau mus rau ntau qib, mus rau txoj kev paub koj, txoj kev vam meej. Peb ua koj tsaug. Muab txhua leej txhua tus teg hauj lwm peb cov nyob ntawm no tso ntawm Leej Txiv Leej Tub Vaj Ntsujplig ua tus tsom kwm saib xyuas mus rau yav tom ntej. Peb ua tsaug, peb tuav Tswv